Saudara mana ini saudara yang rada mendingan sedikit. Romannya pada lupa sama saudara yang susahan. Lah kan situ tagihannya lagi susah banget kan pada ke rumah saudara. Ya pada dibantuin sama saudara, didoain sama saudara. Lagi belum jadi papa. Orang mah tawar-tawarin apa saudara kemana pergi begitu. Ajak jalan-jalan, ajak seneng, traktir makan. Ya, girang, saudara girang. Girang banget. Duanya tuh kagak habis-habis, apalagi lu ngajak nenek-nenek. Ngajak saudara lu yang susahan, itu didoain, apa itu jungkel-jungkel. Ini mah teman mulu lu bawa-bawa lagi senang. Saudara lu pikirin no. Utamain saudara dulu. Kalau saudara udah seneng, tuh baru orang lain. Ini saudara masih pada keblangsak. Lu udah nyenengin temen lu. Temen mah ya lu susah.